yun. Oo. Oy, ako lang check ah. Sige, ako yung lahi. Wala sa isa. Inside Here's out. the movie. Inside out. Wala na nakabot ha? Dayon, Ayun, nakabot ka kung dyan. matay man ah. Oo, ay, dali rin ay ko. Great, it's Inside Out. I can't wait Sige. to see the new part of Inside Next. Out too. Another simple one to ease you in. Sige, Sam. Sige, Sam. Home Alone. Home Alone. Okay, One point. Yes. Which movie do these emojis remind you of? Rat. Tom and Jerry. Saan mo na ba? Pass. Excellent, it's Rat. Ratatouille. Ah. Kanang wala mo lang talaga kung hindi ko balik sa rin yan. Sunod ko na siya. Wala ako check. Wala. What's the name of this rat? Hello, what's the... B, Remy, or C? Ah, may spelling also na. Hala, naayon mo kay choices bar. Hey! Hoy, sumpay ba na? Hala, sumpay na. Sumpay na itong galingan. Dili. Di ba na? Lahi. Remy. The shark Wala, ano pa na yung nalulog? Ang butter is Remy. Sunuang na. Eh. Eh. Doon na sa ito. Na. Pasulong abi. Lagi. Dapat pinaka sa kwarta. Agoy, samot. Alas, Wala. Stilan. Okay, next. special challenge for you. Allah. Glory finding me. Dory. Dory, dire si ka Dory. dire. Nakita na ako! Hello. Hello, di ko guess. Ano? Bakit anak ko? Guess the I think Ay. Ay. Ako bigay ko yung biyak naman. Hunting man. Wala niya anak ako. next movie. Do you have it? wala po. Wala rin sa kumain. E.T. Sakto na to, pero wrong yung pag-pronounce. Wala rin sa kumain. Except Frozen. Wala? Guess the movie. Part 2 sa Home Alone. Home Alone 2. Forrest Gump? Of course it is. Ay, layo. Watay lang taon ng movie. New challenge. Meron. Find the correct picture. Na, find the Grinch. Yara! Green ang color ni Grinch. Ano? Asa siya? Ala. Na! Grabe nga mata. Yes, but Ah, sorry, tama. Ah, tama. Panda. Oy, Nasa TikTok, ano ito? Thunder na ba?
na. Patay ka. Oh, sila ka wrestling na. Where's Elsa? Asa si Elsa? Dire. First door. Sa'yo na nakaiya ha. Yan. Okay. Ang mangilin wala ka eh. Guess the movie. Ay, ay, ay. Nalimot ko. Ko patrol. Nalimot ko. Zootopia. Zootopia. Na, Zootopia again. Look closely and find the odd one out. Usa pa Kaya, nakacheck find na. the one out. Find o sa dapat ang dili pareha. Laga lang. Ginoo ko sakit man sa mata. Uy. Very good. Ha? Lion King. Lion and Kings. 1 point na ni sir. Dancing robot? Ang sa'yo mo ay Ay, robot. robot team. Megan. Megan? Wala Ay, ko kabalo ako na. wala po ko nag-run. Wala ko ka, sorry kayo. Wala ko kabalo. Round 21. Ang kabalo ko, ani. Ah. Wonder Woman. Hunger Games? Hey. Wala ka kabalo. Sa'yo. Next. Sa'yo. Time to step up your game. Yes, the movie. Hala. Bugs and Cats. Cartoons. Catman. Ha? Labat tayo. Punta ka lang tawa na. Which one's the real ladybug's eyes? Ay, eh. Ladybug's eyes. Eh. Eh, Sa'yo lagi kayo matulong ka, Sir Jun. ano na? Ay, 1 point pa ko. Ikas ko pa ni. Oh. May bata. Eh. Name's the Thank you. correct answer. Sus, ginoo ko. Ikaw na yaan. Siya pa. Ikaw yung na yaan, sir. Pros can solve this round. Ako na sa One. Hala. Ano siya? Kato ni na lightning. The Flash. Shazam. Harry Potter. This movie. Mana? Yeah. Sing. Sigalong. Sige na yun. Familiar name? Jurassic World! Jurassic World! Or Jurassic Park! Jurassic Park! Godzilla. Na Jurassic Park! World the Monster. Ay, wala ka na ako ng time. Correct ko. 3 na ko. Tupa ka. Ay, 3 na ko. Movie is this? Na, saan isa naman na. eh. Dora the Explorer. Ah. Ah, ito eh. So good. Monkey eating banana. Wala ka, Bar! Minion ka, Bar! Minion ka! Ala! Lisod kayo. Ay, ito. Wala, tarus Wala, din. wala ka, di ba? Oh, klaro kayo. Ano na? Ha? General. Correct! Ah, kay Correct. Oh. Wala ka, Bar! Sa'yo na po kayo niya, ha? Bebe, bebe. Fast. Ala, di. Aladdin. Sa'yo na! Ilang taon pa rin mga gabi eh. Wala kita mamili na rin. Oh, ikaw na! Ay, ikaw na yan. Ikaw na! Kita ni mamili. Mas guys, wala yung kuhan eh. Napay, laing country na po. Marry me. Minsan na eggplant to. Wala pa ako sa'yo. Marry me. Eat, pray, love. Nakakagin to. Pray lang. Nakakagin to. This. Kana. Hala, katong. 4 letters. 4 letters. Kato ganing kuhan siya. Kasi yung sayo ganing siya na.
Si Katulungan ko nga po. Next ang tanay sa country. Pila na yung hang points? Ako, Ay, go. hala, wala pa. Di ay nahuman, uy. Half pa. Pakumenton pa tani. Sir, Di ba one. comment? 2. Unsa man na? 3. Wala pa. Pakumenton tani nga. Next na ta. Guys, the Next movie. round. Any ideas? Star Wars! Oh, boys, Find, Oh my God! Kana. Kana. Kana kay Ayaw ko kanyaan. Sino siya? Ah, zumbi-zumbi. One eye? One Ah. piece? I know that one. Dito, di. Monster Inc. Monsters Inc. Wala, hindi ko totoo na. Sige, yan na lang house. Don't forget to comment your Correct na siya, Ant-Man. Wala, grabe ka nindot sa ila. Ako, lison na po ni. Di na ko. For the move, Si Sarah Gar 1, kay Sarah. Sino na kaya? iconic Pinakalisod, oh. Kagana mo mamili. Wala ko ka na. Kuha na siya. Pass ko, ani. Kuha na siya Ice Age. Sonic the Hedgehog. Hedgehog, ito niya. Kung ano. Which one Favorite is Sonic? Comment A, B, or C. Favorite. Wala Wala nalabot. Bonus na. Wala na. Wala nalabot. Kaya imo ang favorite. Wala na isakto. Wala sa iyo. Wala sa'yo. Sakto na tanan. Correct. Okay. next. Do you know this movie? Na, kana. Ako ana. Unsa man na? Like, dinosaur. It's the Good Dagos. Dinosaur. Wala man takabalo. With your score. Okay. Kuani. Sweet man. Factory. Factory. Kuanang ka po na may factory. Bongka. One ka. Nakita ko na nga movie pero Ka. kita ko ato nga movie pero nalimot ko. Ninja Turtle. Wala. Ninja Turtle. Ninja Turtle. Ninja Turtle. Wrong. Ninja Naka-five na siya. Turtle. Four siya. Ikaw, ate, ah? 4 point. 4 point. Four mo tatlo. Same. Ako zero. Ay! Cars. Ha? Cars. With S. Cars. Cars gitna. Cars. With S. Kay 3 cars. Tayo lagi kayo inyo ha, no? Wala. Guess this movie. Hala. Fire, heart, own. Drop. Love. Raindrop. Fire heart wood. Guess. Elemental. Ay, fire. Elemental. Elemental. If you've come this Lagi, far, lisod kayo na kuha. thumbs up. Dragon. Ala! Kinarto na yan! Dragon Balls. Elemental. How to train your dragon. Wala ikakabaluan niya. Nuwag ano tagana ani magkadugay. Let's Where finish is off that? with Toothless. Agay, ginoo. Nawala na to. Yes. Pagano. Maganda yan. Which movie is this? Panda. Kung Fu Panda. Red. Panda red. Red panda. Red panda gold. Panda gold. Red Panda. Panda Sayang Red. sa kalor. Turning red. In red. Ang kalain na. Panda. Panda din. Ang red na ito. Ang red.
Ako rin. Wonder Woman. Highest. Like this now. Check this one out. Ah! Kana. Ano? Hala. Sa'yo kayo na, Barb. What is that? Up nga. Tumoy sa naot mga bata. Kay ang gulang na nangyang Thor! Nahala sa Thunder. Thor. Thor. God of Thunder. si Torgit na. Si Thor din na. Selena na, Selena. Manugan ang buka ko, Selena. Nasa mo din. Sa Roger na. Goy! 5 5. nights. Dog. Duka or beer? 5 nights with the bear. Snow bear. Drop your answer Star below and Bridge. we'll reveal it. Nice dog. So, wala kayo tulabot. Na. Ha? Taas sa buhok. Dahil na sa Beauty and the Beast! Correct. Wala, alam mo. Beauty and the Beast, gid na. Oh, correct! Hala, 5 na po sila. Gapas. Not easy, but you can do it. Minsan man na, uy. Dina-pick niya sa kaya na i-dinosaur. Ay, wala ko pa mo. Choice. Wala. Story na ito? Toy Story ito? Remember? Batang Quiapo na yun ah! Wala, sa'yo kayo nakarostin. Ha? Budi! Nakawala ko kayo Ray! Sa gatong one cake. Palagpat. Here it is. Wrong, guys. Can you name this movie? Moana! Sana all. Na-leading na siya. 6 6 na siya. Leading. 5 pa ka. Wow! Oh, si Yana Eileen. May papagitao ko na siya. How about this? Nawala pa na. Ay! Masan yung movie? Sige. Wala na. Ice Age. Guess the movie. Dili. Star Wars? The Super Super Mario. Kita. Ay, kung kita gapadong siya yung tanag ang pangayo. Wala ko kita. Grabe. Ala, ako po. Nula. Pikas ka mo. Ay, kamabay. Gababay Dili, siya. gaano sa pikas siya doon sa wala. Career. Ako na lot. La. Then I horse, then I... King. Ano na? Monkey, green, monkey, then queen, then... Beauty and the Beast. Manang Beauty and the Beast. Part 2. Okay, green. Okay, green. Then I monkey, then ito. Namang kili sa Shrek? Last one. Hala. Ay, monsters. Captain America! Then, Captain America. Ganun dili kita matulong sa imong haya. Yan naman. Gani. Thank you for participating in today's